Бөтә дөнья башкортлары Құрылтайының башкорт тарихы биттәре флешмобы дәвам итә. Тарих фәннәре кандидаты Нурислав Калмантаев үден башкорт дип таныган һәр кешегә Сергей Иванович Руденконың башкортлар хезмәте белән танышырга кәңәш итә. Нурислав Мирхәйдәр улы, хәерле иртә. Хәерле иртә. Һәм Нурислав Мирхәйдәр улы, ни өсөн Сергей Руденконың китабын һәр кемгә укырга кәңәш итәһегез? Ни өсөн дигәндә, Сергей Иванович безнең беренче этнограф, беренче антрополог, беренче тарихчы, бөтә яктан да беренче булган дип әйтәм. Осраклар үштәгенә Башкортстанга килеп сыга, ул Харьков та туган, атай размежеваниягә тип теге җирдә бүлгән вакытта йөри, 19 батадагында. Һәр вакыт улын ошо башкорт далларын алып килә икән. Шунда ул башкортларны күрә, гашык була. Эше китабын яза, шул хәтлеген башкортларга ихтирам белән инде. Менә укула кызык, и мәгълүматы да бик шәп. Шуның өчен укырга тәкъдим итәм. Әле күрүемсә бына мәгълүматларга тегез бит инде. Хатын-кызларның бидәүестәренә тукталдым, костюмдары, милли костюмдар шул тиклем искиткес. Һәм бында беләзеге лә бар, үденсәлекле. Без теге ябай беләзеккә өйрәнгәнбез бит инде, бында бына бит инде матур. Ул кая елдагы хезмәт? Бұл 20 бат башында 1904, 1905, 1906 шул экспонаттарды еп Санкт-Петербургтың Рус музейына тапшыра. Әле шул Рус музейында ошо халыктарга арналган экспонаттардың иң шәбе башкортлардыкы. Несен дигәндә, Сергей Иванович күп еп, ул вакытта хәзәтмештә кызларчыларды киеп бергәннәр. Ул теге ни булмаган, ул теге хатып алу түгел, үзләре эшләп, менә башкорт кызларын, хатындарын килгәнен иштәбез, сыңгырдап, менә матур итеп, теге киемнән белеп торалар бит. Шулай киенеп биргән булганнар, аларды күргән ул. Сергей Руденконың хезмәттәре белән танышканда тагыла үдегез өчен нимәләр астыгыз? Нимәләр астым дип, менә бүген көндә безнең конференция бар, зур симпозиум. Бүген 3нче көн. Бүген 3нче көне, бүген краеведтар килә бит инде. Без башкорт халкының касанрак барлыкка килде икән дип. Руденко Сергей Иванович әйтә, сарматтар, скифтар белән бәйле, ул безнең нигә безнең ярга тиклем узы башкортларның рудары монда бар ди. Шул хәтлек матур яза ул. Шул концепциян Мажитов археолог күтәреп сыкты. Этнограф Римага Янгузин этнографиян Наиль Валерьевич Бекплатов бөтә безнең галимдар зур баһа бирделәр Сергей Иванович Руденкога. Менә археологтар, этнологтар, антропологтар бөтәләр таянып ишеттеләр Сергей Ивановичка. Шуны әйтергә тәгенде, бик төпле галим булган икән Сергей Иванович. Бына билдәле шәхесләргә төрле районнарда, өлкәләрдә Мулаин Халиковка, Исмаил Тасимовка һәйкәлләр, тактаташтар асагыз. Бына Сергей Руденкола мәңгелештерү буенча исемен мәңгелештергәндә ул мәңгелештерүгә лаекмы? Безнең халкыбызда арасында. Лаек менә мин әйтермен, безнең ике рус кеше нык лаяктар. Рымырда Вахлаперовский губернатор менә карар итгән. Бұл этнологияға келек, ғалимдарға келек, Сергей Иванович Руденкоға бір һәйкәл қою керек. Пермь башқұрттары, Пермь құрылтайы шул мәсәләне күтәрә, быел аның юбилейі, біздің құрылтайыны сынапта хуплай. Мен ойлайым, быел шул тақтаташ Пермь яқтарында болыр деп. Һәм Құрылтай тарафына узгарылган башкорт тарихы биттәре флешмобы үденсәлекләренә лә тукталып үтәйек. Китаптар күп анда, безнең тарихтан китаптар сынарта күп инде. Тарихчылар йылып, нисә китап индерә икән, булай 10 тип алына бит инде. Былтыр 10 башкорт китабы башкорт теленә арналган. Безнең инде ондан нык артып китте. Бер 15-н Нитревендәле пока безнең берничә китап тоже күрәттек, әйттек инде. Менә ай бер китапты матур итеп шулай күрәтеп торабыз инде. Өйрәнеп, тикшереп, халыкка yetkirib инде. Мен уйлайм, менә Сергей Иванович Руденко сынапта шул хәтлегем безнең тарихка, этнологиягә зур өлеш индергән шәхес, аның китабын укырга тиеш тәртим. Әле тәүге китапмы был тикшергән? Юк, тәүге китап түгел, үзе берничә китап булды. Сергей Ивановичтың китабы үзе 1925 елга, шуннан 55 ел менә ошо китабы. 2006 ел тагы сыгардылар ул китапты. Сергей Ивановичтың китабы булай сыгып тора, ул ниде хатуда бар ул. Бұл китапты оқы бұла. Хатып алырға бұла. Бұла, хатып алырға бұла. Бұл хәдіртегі раритет, бұл бек қомартқы, алтынға бәрәбәр тейдер өтең. Шулай. Башқұрттар аранда. Ең біріншілерден болып, ошындай зор хызмет ішлеген біздің халқы бұд тұрғанда. Хызметі зорды, дүрісті.
Магазин кәштәләрендә тимәк табырга була ул. Бар, магазин кәштәләренә бар. Тагын да ниндәйрәк китаптарҙы был флешмобта тагын да һеҙ табып, уҡып, йәмәғәткә сығараһығыҙ? Беҙҙең Анвар Закир Сасфәндеров. Менә әле ырыуҙар хәрәкәт итәбеҙ бит инде. Ауылдар тарихын шул хәтле матур яҙған, аның бер ерҙә лә яңылышы юҡ. Менә бәхәсләшә башлаһалар, Әнвәр ағайҙың китабын әйтә. Менә Әнвәр ағайҙың китабы, менә ул ҡарағыҙ ҙа белегеҙ, сынапта Әнвәр ағай шул хәтле ҙур эштәр эшләп киткән. Билдәле бит инде, бер-ике аҙна элек беҙ аңа өйөндә таҡтаташ асылды. Менә ҙур рәхмәт хөкүмәткә, ҡоролтайға, университетҡа инде. Менә шул нигә беҙҙең шәхескә менә беҙҙең ниҙән китеүенә 5 йыл үтте, уже таҡтаташ бар. Әнүәр ағай таҡтаташ ҡына түгел, бүтән баһаларға ла ҙур ни инде кәрәк дип уйлайым. Беҙҙең китаптарҙан алғас, Әнүәр ағайҙан башҡа инде Ян Гүзендең да китабы, Закиран Аминовтың да китабы, китаптар күп тарихтан. Тамашасыбыҙ һорап яҙған, миңә лә үҙемдең ырыуымды русса яҙғандар, ырыуым тураһында, ата-бабаларым тураһында, милли костюмдарыбыҙ тураһында мәғлүмәттәр бик ҡыҙыҡ, ҡайһы китаптарҙан дөрөҫ мәғлүмәттәрҙе табып була, тип һорағандар. Ырыуҙар китабы уже бар бит, минең белемемсә 38 китап сыҡты, Табын, Юрматы, Мең һәм башҡа китаптар. Почти бөтә ырыуҙарға ла берәр том сыҡты, Табындарға 3 том сыҡты, 3 китап сыҡты. Ул китаптар бар, ул бушлай һатыла, бушлай бирелә. Менә беҙ ҡоролтайҙа ҡайҙа ғына барабыҙ, шул китаптар белән бергә йөрөйбөҙ. Менә бөгөн краеведтәр килә Таратауға, шунда инде выставка була. Шул бөтә китаптар ла выставкала торасаҡ. Менә кәрәк булһа килһендәр, беҙ аңа бүләк итәбеҙ бөгөн. Тимәк, бөгөн дә Таратау конгресс холлында һеҙҙә конференция ҡаралған. Конференция ҡаралған. Ниндәй һорауҙар күтәреләсәк? Һорауҙар бөгөн райондар килделәр. Менә 2 көн инде ҙур ғалимдар килгәнләр, Мәскәү, Санкт-Петербург, Новосибирск, төрлө яҡтан килгәнләр инде. Һамара. Бөгөн инде килделәр райондан, краеведтар килделәр. Бүздәк манда, Пермь яҡтарынан манда, Силәбе, Ырымбур, беҙҙең бөтә райондарҙан килделәр. Ырыу башлыҡтары килделәр. Беҙ бит инде менә йыйындар үткәр биребеҙ, ырыу башлыҡтары бар. Краеведтар бар. Аларҙы бөтәһен дә саҡырҙык. Менә алар бөгөн килеп бөтәһе күрешергә, танышырға тейеш дип уйлайым инде. Һәм шундай һорау борсой, бына әлеге ваҡытта йәштәр ҡыҙыҡһынамы? Беҙҙең тарих менән, башҡорттар тарихы менән, сығышы менән ҡайҙан, шулай уҡ йолаларыбыҙ тураһында тарихсылар бармы, тарих факультетына инеүсе йәштәр? Тарих факультетіне һәр ваҡыт инеү ҡыйын булды, бөгөн көндә лә шул. Тарихка бер ваҡытта ла ни булмай ул теге конкурс юҡ дигән, ул проблема юҡ. Ысынлап та ныҡ ҡыҙыҡһыналар. Менә беҙ райондарға йөрөйбөҙ, күрәбеҙ, киләләр, һорашалар, хаттар яҙалар, краеведтарға йөрөнөк, районларға үҙебеҙ дә барабыҙ, алар йыйылалар. Менә мин әйтермен, бөгөн яңы һулыш алды менә краеведение, бик матур яңы ниҙәр китеп бара инде. Эштәр тип әйтермен. Ысынлап та тамашасыбыҙ әйтте бит, тарих буйынса килгәндә мәғлүмәтле булығыҙ һәм иң мөһиме дөрөҫ мәғлүмәтле булығыҙ. Ошондай эштәрҙең береһе Сергей Руденконың башҡорттар тип исемләнгән хеҙмәте. Рәхмәт килгәнегеҙ өсөн. Хөрмәтле телевизор ҡараусылар, беҙҙең студияла ҡунаҡта тарих фәндәре кандидаты Нурислам Ҡалмантаев булды.